Бай уйлар, ҡалай ярлы булмайым тип, фәләнсә байҙан артҡа ҡалмайым тип. Бер уйлаған байына малы етһә, йәнә уйлар, алдыма һалмайым тип. Йөҙгә малың еткәндә йүгерерһең, бер тинлек сығым булһа йөгөнөрһөң. Ҡәнәғәтең аҙайып шул ваҡытта, бер мал үлһә, йөҙ ҡайғырып үкенерһең. Малың меңгә еткәндә тарыларһың, 2000-гә етһәсе тип зар ҡылырһың. Эрелек һәм тәкәбберлек шомлоғонан шул көндә тәүбәләрең яңыларһың. Ил маҡтаһа, бай, бей тип ҡыуанабыҙ, әҙәмдән йөҙөбөҙ өсөн оялабыҙ. Ғәзиз торған тәңренән оялмайбыҙ. Шундайын бер аҡылһыҙ диуанабыҙ.